Pat jo ne chulok thu laplo, longdunde detlo. Nangtum aphan paklang pulo. A-ok abang avedetlo tame mo jon bak longle paklang ponpo de. Arleng dopik. Langroi ok longle de mo saring ok nep chek paklang pon ke. Laso bangso abi a-ok an ke nep pon thai ho jo ton phlenglo. Dak abi along si dolaplo. Anpar ke konatsi dolang ma ok nang barang ke nep pon lappo jo. Hello, don atum non ke itum ok pudamji. Langroi, alangroi hala henlo, non itum pudampo, hala heru ponlo. Anpar ke neli ta ponpo de. Ponlo. Nanglitum bisa sedena priyo, neli ke bicycle aphansi pon, non abang ke tovar dambomlo, kipru adim lele cholang tame, botor abang me-o-e jon, tame ningthelo, ok kipru sek, botor mesenji pusi ningthelo, keri hota mesenji pusi ningthelo, pini arni sigar ave jangjelo pusi ningthelo, si non abang ke ok kipru itum barlo, aphi ta do-olang kevang, latum abang ke banghini pen epeng, lake khali, anpar ke, atum ke ponnoi sala, atum ke chehang ajatlo de. Tame non neli hadak pale an paklangpo. Itum nangchingki-ailo, vanglo, nanglelelang. Neli abang aphrang vangjuilo. Laso non abang ke, itum nanglelelang paklangpo de. Alang kachi sobe. Ta, ok ke-ong duk apirthelo laso langroi ke. Morilo te hedi, nangpaklangpo de. Ok ke-ong, ke-ong-e abang ke nangpaklangponpo de. De ho la nanglok ri han, heru ha pen chek pulo. Ok, kipru abi cheng ladak abi lo, laso abi aphansi itum ok ponpo, heru lahai henlo stock alo jo. Jo. Anpar ke ho la pathak pon dolo. Oh, vangve-et la, nangle vangve-et la, lasi. Nanglelo te itum heru si ponphetpo. Non abang ke. Jo. Ok do-o aklong. Heru kisi lo de, heru kisi along nangpaklang ponpo. Kelelo. Laso abi along kedo pekpoi, abi kheping mati de. Non abang ke aber vang jo, ne abang ke. Kadokave ke vangve, sami. Hello, ving lang ma? Hello, ving lang. Lasi aber monit do ma ave ma nangkelanglo, non abang ke. Athak atum atoi order lo de jo. Non abang ke dak chek abui along si inghongpo ho. Aber dolang atum aphan dak si inghongpo. Anke at kepasu longlelang mati di, non abang ke bang rat ahukum lo pon nephan nangtoi lo dak ansi. Kanghong pon ke. Yo. Mat jo ne chulok thu laplo, longdunde detlo. Nangtum aphan paklang pulo. A-ok abang avedetlo tame mo jon bak longle paklang ponpo de. Yo, arleng dopik. Ho, pot thap menanta. Ako dak langroi ok longle de mo saring ok nep chek paklang pon ke. Laso bangso abi a-ok an ke nep pon thai ho jo ton phlenglo. Dak abi along si dolaplo. Anpar ke konatsi dolang ma ok nang barang ke nep pon lappo jo. Abang ke hem kedamlo. Ahok ta save. Dei, ne mo ha hem abang lerok paklangpo ok abang ke, non abang ke ne tovar dampo dei. Ne plastic angse. Tame lake pangit hapan dei.